On e jam? No hay fii? Yettude Allah. Hono maakete ɗon? Mariama Jiba. Nena Mariama Jiba, honto iwɗon? Siriya. Siriya? Daga hombo wonɗon Conakry ga? Ko Donka. Donka? Honto e Donka? Faysal. Faysal? Ka yaasi ɗo waalo ton? Honto? Ka Makiti. Ka Makiti? Ɗon e jam? Min ko Mariam Touré minetee nani? Awa. Hara ko ɗum addi on Madina ga? Ko ɗaɓɓere. Ɗaɓɓere on ɗum? Ko mi ñaama. Ko ñaamo? On ɗum faalɗon ko ñaamo? Ko mbuuɗi. Mi sooda ñaametee. Ñaametee on ɗum faalete ɗon? Ko yo ɓe defanan futti. Futti. Mi ñaama. Ɗon mari maaro ka suudu? On alaa maaro? Ɗon mari nebban? D'accord. Ɗon e jam ɓeya? Ko honto maaro yeeyetee ɗo? Ko ley. Bien. Donc, neene, haray mi faalte on jooɗo habbo ɗo lan ɗo. Mi yaanana on ñaametee on, mi addana. Awa. Bien. Acci, acci ɓe jooɗo ɗo, ɗan, s'il vous plaît. Ka ɗo, madame, elle peut rester? D'accord. Jooɗee ɗo, neene. Allez, mes amours, ça fait plaisir. Nous sommes à Madina. Je rencontre une personne âgée, hein. Elle s'appelle Nena Mariama, Nena Mariama Sadio Djiba. Pardon? Mariama Djiba, né? Bien. Ça fait plaisir, hein. Regardez, Néné, ça fait vraiment pitié. Y a pas de problème. On va bureau. Non. Habbe men, miɗo arde, miɗo yaade kam des gars. Ka e yaaday. Sigotaa ko maaro mi townata. On townata? Jooni non hiɗon faalano maaro, on townata ka? Hara jooni si mi jonni on non saaku maaro, ko honto naɓoton? Nena. Mi nawyi, mi townata ɗum. On townata? C'est pas grave. Jooni menen mi wallay on naɓugol, nan? Ka e waawata yaadude? En waawa yaadude, kono ɓay ka hoore pont mi ƴawata. Ka hoore pont ƴawoton? Fof e mum, ƴetta e taxi naɓana en ka. Si Allah muuyi nan. Ko ɓe honto ka meɗen min ɗon ko Fria? Honto e Fria? Tige. Bien. En tout cas, mesdames, messieurs, merci à tout le monde pour la confiance, pour l'attention. Si mi heɓi saaku maaro on, ɗon non mi mbuuɗi. Mi dogo. Ko ɗum ɓurani mi. So heɓi, so mi jonna on mbuuɗi no ɓurani on maaro kon? Fii on ɗum. Ɗum ɗon mi townay. Ɗum ɗon on townay? O mari ɓiɓɓe? Mi alaa hay gooto. On alaa ɓiɗɗo gooto? Hay gooto. Intéressant. Néné préfère de l'argent que de la nourriture. Moi, je pense que ce qui est mieux, on va d'abord l'entretenir aujourd'hui, c'est important. Nous sommes à Conakry, hein. Mais Néné a besoin d'un entretien. Franchement, ça fait plaisir de m'occuper d'elle aujourd'hui, franchement. Ah, y a pas de problème. Jooni Néné, mi jonna yo mbuuɗi, kono ko mi faala. Jooni habbe lan mi yaha. Mi ɗaɓɓana on ɗo taw ko watto ɗon nan. Awa. Mi ɗaɓɓana on ko watto ɗon. E mi yaha tawdaare. O yi kolli mon ɗi. O yi kolli mon ɗi. E ɗum ɗo fof ka. Mi ɗaɓɓa on taw ɓe itta ɗum ɗo fof. Ɓe entretena on haa moƴƴa. Men naɓon lan, hollon lan ko wonɗon ɗon, mi ndaara endroit ko wonɗon ɗon. Si mi anndi endroit ko wonɗon ɗon, e ndaare non ko honɗum watte. Si ko ñaametee mi soodata, e si ko mi ƴettu mi naɓora on ka an nani. E yaade ka an, e yaade ka an, e yaade Mamou. J'obtiens une nouvelle grand-mère, y a pas de souci. Elle va nous attendre ici juste un instant et puis on arrive. À tout à l'heure.